mwyn mynd ati i roi ffocws ysgol gyfan ar les emosiynol a iechyd meddwl disgyblion ac yn y blaen, y prif ffordd ni wedi mynd ati yn yr ysgol yw i gynnwys iechyd a lles emosiynol ar ein cynllun datblygu ysgol. Mae'n flaenoriaeth yn y cynllun datblygu ysgol ni, ac felly mae'n rhywbeth mae bob un aelod staff yn gweithio tuag at yn yr ysgol. Yr man dechrau yna yw i ganolbwyntio ar lles y staff, ac mae roi'r ffocws ar les y staff wedyn yn galluogi'r staff wedyn i weld pa mor bwysig mae lles yn ei gyfanrwydd, a mae hwnna'n trosglwyddo ymlaen i'r disgyblion wedyn. Ni hefyd wedi cynyddu mewnbwn lles sy'n cael ei roi i ddisgyblion, felly mae gwersi lles wedi cael ei roi i flynyddoedd 7 a 8. Ni hefyd wedyn wedi buddsoddi yn fawr yn hyfforddiant i staff ar faterion lles, fel bod nhw wedi cael ei uwchsgilio o ran delio gyda materion lles yn yr ysgol. Y brif fantes o edrych ar fframwaith ysgol gyfan gyda hyn yw i gadw'r ffocws. Os chi'n edrych ar unrhyw ysgol, unrhyw sefydliad, heb bod pobl tu fewn yr sefydliad yn cydweithio ac a'u lles nhw'n iawn, boed yn staff neu'n ddisgybl fe newn nhw ddim perfformio hyd i gorau. Felly mae'r ffocws yna yn cadw sylw ar yr elfen lles o hyd, o'r pennaeth lawr i'r cynorthwywyr yn y dosbarth neu'r staff gweinyddol. Mae pawb yn gwybod bod lles yn bwysig yma am Myrddin, felly mae cadw i fynd yn yr un modd wedyn a rhywun yn gyrru hwnna ymlaen yn ei byd o ynedd i ni fel sefydliad.